Vice President for Digital Services and Chief Information Officer, Office of Technology and Digital Services, American University of Nigeria. Yeah. Ayo Richard Kuya Nene, Ajo, Kaben Kesinene. Oh man, that's okay. We're not taking calls yet. But we're gonna take calls, sorry. I'm watching the eyes. We're going to hit up soon, as soon as we get people on. We're going to hit it up. Please don't call now. You call later. Call later, please. Later. Please. All right. We're sorry. We just started getting calls now. People will only call when we want them to call. I hope we can get this music back, and so that we'll have to enjoy this music to the end. You join, you share, okay? Oh, so. No, we have to be taking your calls, so the phone can be on silence, you know. Hey, you have to invite friends. You share, you invite friends. I only start talking when I have 1,000 people watching straight up. So we can do it. We can call people around because it's a very strong message today. It's just a day to 11 February. A lot of things should be happening, and the UN is in Manyu. I mean, like, physically, it's not a joke. And I'll bring you that news, and you'll be calling in to give your own points. And so you share, you invite friends, and then while you're here, you begin to type "Free Sisiku Ayuk Tabe Julius and co, free our president and other leaders." So when you come in, you invite friends so that we can build a platform, we can get the number of people we want, and then we can start the show, you know. Thank you guys very much. Today, it's a very special show. I call it special because we'll be talking extensively about the visit of the UN to Mamfe and how the SDO has gone panicking. So Umde Joseph is in really big trouble. So you invite friends so that we can get the show right out there to everybody. We know we're going to be starting in the next 5 minutes, so stay tuned. Sure, sure. My voice is going to be very loud today, you know. Hey, this music so na special dedication for all man for Ground Zero. Wuna hear? So all man for Ground Zero, this one na very special dedication, you know. This title of this music, you know, na Bateneko play am, and I don play am here about the second or third time this, and na Sisiku Ayuk Tabe music, the music for during the enthronement as a Sisiku for Ewelle village. So all man dey join, please, wan get the momentum, you share, you invite friends. We'll talk exclusively today about the UN visit for Manyu. Be very important, and we'll also send out some very strong message wey come from the Manyu Diaspora Advisory Committee, and you know, we'll talk a couple of things and about some thing dem wey we dey talk. All man dey ever talk, we talk about XXXX, wey dey do reporting when people dey report. I hope say my volume be good. All man dey get me right. 5 on 5. Oh, I hope my volume is good. I'm going to hit on soon. I think we're building the platform. It's going on well, you know. Today, a lot of activities a day, so we try to get everything. Okay, thank you. Thank you, Martin Henry. Thank you so much. You say my volume be okay. So today there are some very special show because, you know, tomorrow na 11 February, and you know, say UN dey Manyu since Thursday. And I don talk with a lot of chiefs dem on the ground, and I don talk with insiders dem as concerning that UN visit. So I go bring am for Southern Cameroonians so that make wuna give wuna own ideas, you know. UN need for know wetin dey happen. And so I dey start this program today with Pidgin because I want am make all man hear. So you get for share, you invite friends, make mami dem for Ground Zero, make all man hear because, you know, tomorrow too, some small thing dey wey some people dey plan for do am for 11 February wey I must tell pikin dem so that all man go keep himself, you know, for house. E be very important. This one no be propaganda, na news wey dey call am say surveillance, na survival journalism wey you must give people information, make e save dem instead for get the bigger casualty. So for any man wey, my volume be okay? Then Prince Roland say my volume no be okay. Why? Any man dey watch this show, for each viewer, you get for share am so that make all man come on board. We need all man for be on board so that we go get the message clean and clear. And I also talk about the issue for this contribution wey dey do am online, wey my brother Mark don start am. I go talk a little bit about am. I go talk about some other guys for Spain wey dey get some very important program wey dey come up today, immediately after my show, that program will come up. And then, all right, my volume dey okay. Thank you very much. So I also talk about the motorbikes dem wey dem don ban am for Manyu. So today we talk plenty thing dem for this one show, and na just 1 hour we go take call. I no want make e pass 1 hour because I know say protest dey for DC today. I dey read all that thing. I dey give all man information, and you know, it's very important at this time. So I want the momentum. Wuna share, invite friends, and we talk this thing. And I want talk say shame for SDO for Manyu. So finally, e dey shake, e dey beg chiefs dem. Na shame for SDO because e don see UN for Manyu. All man dey watch for Mamfe go know wetin I talk. Say UN be dey Mamfe yesterday, Thursday, and yesterday, and the secret mission, dey sit down around, dey do small small interview with people for quarter. So I dey pass the message for Manyu people dem particularly. If you dey watch am for Manyu, you share, you invite your friends dem, say Wuna get for tell you and wuna mind. I know say administration dey try for disturb me, people no talk, dem hold meeting with chiefs dem for try for convince people. So, you know. All right, thank you, thank you, Hope Ashu. We're going to follow up, you know, in bits, and so we'll talk the real issue as soon as people don come online. We get quite an impressive number, you know, people dey come dey go, and a lot of people dey be busy today, Saturday. You know, tomorrow na 11 February, and United Nations no just come town for nothing. So I want make all man watch and invite friends and share. While you join, you get one key message, because we must start our campaign for free our leaders dem right online. And meanwhile, I want congratulate the acting interim president for a wonderful speech yesterday. I follow am very closely. E be so wonderful. And today na a very special program for me. After I don recover from my cold or catarrh, if you like, I think I be very happy. Sorry for people dem wey I reply their messages dem very late. You know, that na because, you know, catarrh no easy for look phone. You know, na some kind allergy wey no dey go with phone, wey dey want overlook phone. I also dey take wuna live calls dem today. So if you join in, you share, then you type, first and foremost, you type free Sisiku Ayuk Tabe Julius and team. Everybody wey dey come in, make you type. We'll talk all even about that funding issue for Ground Zero. And I'll be very objective for everything I want talk, just as usual. So when you come in, you type free Sisiku Ayuk Tabe Julius, free our president, come La République, free our president. E be important because, you know, a lot of international organizations dey monitor some of we activists dem online. And na why I go talk about the reporting of news using XX. I'll tell wuna whether e be right or correct, because a lot of people don draw that one to my attention. Okay, I go start first and foremost, make all man listen. This one concern all man. Yes, sure, yes, we'll talk about refugees dem for Nigeria too. So I'll talk about a couple of things dem for this program. So when you come, you invite friends dem and you invite everybody for come on board. You share and invite friends. For each viewer, we need for get that share. We need for get the like for encourage. We need for get you guys sending the message out there, because the issue no be say we want make the message go because we want be known. Na say we want am make we create impact for our society. Na the reason that why all man come online need for share, you know. And e be very important. Free Sisiku Ayuk Tabe Julius campaign, na e dey for DC today, and na e don already start am for South Africa, everywhere. We get for free, because we get for fight for free our leaders. If not, we no go only talk, and then we no even for type message for say free our leader. We need type am, and that one be very important. While we're doing that, I go ask any man one question. As you dey type that one as many times as possible. Na the one question I wan ask you say, na which village or which villages dem don be most affected for this struggle, wey dem don burn houses, kill people? If you type any bad thing wey you know say SDO for Manyu don do am and President Biya yi soldiers dem, so you tag am for there. If na Mami Happy for Kwakwa, or you tag Kwakwa, tag Kembong, you put hashtag for those villages dem, because e be important. So when you do all of that, thank you very much. When you do all of that, you definitely, you know say you don send a very strong message. So today na special show, and when you come in, make people no dey, you know, some people dey write me inbox. I be very happy. Some people dey wey dem dey select for share post because say, oh, this man na person wey maybe you no like yi, you no share post. For example, me, I dey share all activists their post, whether na Mark or na Tapang or na Akusin or na whoever, I dey share all their posts for my WhatsApp contacts, and we do write up a lot of times. So e be important for share this post dem, because you no get for select activists for share post, especially when the person dey talk thing wey e dey impact the struggle. We get for be very, this issue no be about who you follow. Na about the fact say you get the mind of freeing Southern Cameroon. So some people don take am like say na personal issue, and I think that I must make sure say today I go move some people dem out of that kind of cycle for say this thing na because na person, because you dey follow IG or you dey follow Ayaba Cho or you dey follow Akwanga. No, no be the thing that. You know, so I go talk a lot about all these things dem, because a lot of people dem don miss track. And why I go talk about the most important thing why this show dey on na the UN visit for Manyu, wey I go talk almost in 20 minutes from now. So that will be the platform. But I wan start the first things first. Wey I wan talk now, wey I go talk for the next 5 minutes or 7 minutes. When you join, you share. Na about some very important thing. You know, why I go talk about that one, I make this few announcements dem wey dem don come in for me. E be na privilege, e be important because I like make anything wey dey promote the struggle, we must give am out for listeners or for viewers before we talk about the UN visit for Manyu. As I dey talk, UN dey Manyu. So I'll get am now, make I see that. Okay, so the one just coming from Dr. Nick Santos, wey e talk about going live top of the hour. You know, agenda is rally everyone. Oh, that why he was writing to me. I just screenshot and save am so that, you know. Okay, we dey rally everyone to step out for the Ambazonian protest at 11 a.m. today. Today, any man wey dey for the DMV, DMV na the Washington DC, Virginia and Maryland area, metro area, na why dem call am DMV. So if you dey around DMV today, you get for make sure say at 11 a.m., which is just in 2 hours from now or thereabout, no, less than 2 hours, yeah, you get for make sure say you dey for that protest today. The venue na 2349 Massachusetts Avenue, Northwest, Washington DC, and of course the zip code na 20008, that's 2008, na the zip code that. So you get for make sure say you dey dey. Any person wey dey for the Washington DC area, no forget the protest today for 11 a.m. I give you the address. The address na 2349 Massachusetts Avenue, Northwest, Washington DC, Northwest DC. And of course, thank very much our, you know, psychoanalyst for the revolution, Dr. Nick Santos, wey na IG spokesperson for the Washington DC, Maryland, Virginia area. So please, if you dey for the area, make sure say you dey out for that particular protest today. God bless you. I'll read am once more. Don't forget, I will still take this thing today. All man wey stay for the Washington DC area, we get this very important protest wey, you know, all man get for go na 11 a.m. And don't forget about that. So we go start that protest for 11 a.m. for the venue na 2349 Massachusetts Avenue, Northwest, Washington DC. So where you get that, I think that one be enough. The zip code be important, but anyway, that's great. And then this other very important announcement wey dey come up from this my friend from Spain. Make I get the announcement first before I announce am for wuna. Dem get program wey go come immediately after my program. I think I go give you opportunity for call in so that e go explain am for wuna. And we go get all of that fact. So I go do any other announcement. Any man want am, do, e go send am for my WhatsApp. Anyway, e go encourage the struggle. That's why we are here, to make sure that we make sure say we take all man for Buea. So yes, you're right, Amber man. There's too much politics in the IG. There's too much politics in the AGC. There's too much politics everywhere. And those are things that we have to talk about, and we have to look at the way forward. No man e support no man. IG no be perfect. AGC no be perfect. Even the reboot conference wey dem bring am no be perfect. But I go talk all my mind about wetin I feel about each of these things, and I'll give my own reason and objective proposal for Southern Cameroonians dem for follow. Okay. One most important thing now we go talk before we get to the UN visit for Manyu. Na the issue dem wey all wuna don notice am say some new thing don come wey dem dey report news, dem dey write XX, XXXX as name for some community or for some area wey some event dey happen. Okay. I will talk about, I want make we listen very carefully. E be very important for all Southern Cameroonians, this particular issue for XXXX. I don talk with some activists dem inbox, but I no fit talk with all man wey dey use am because e no be possible to talk all man. So na the kind live show wey some person fit take the message for another man dey use that XX. I wan talk say the use of XXX for report news. At some point, dem even come for my wall, dem go say, "Oh, why you call names dem?" Make I tell wuna very clean and clear with all objectivity, no be for show pride, but say when you use news, you write XXX. Wuna listen very well, Ambazonians dem. E be completely wrong. Na the worst thing for do am. You no dey na for ground wey you dey go, you no dey na for so, no be language wey dey code am. You dey na for report for social media, for expose things wey dey happen. And no way no dey fit use XXX for two major reasons. The use of XXX get for report for social media. Once you don dey so you dey report as an activist, the use get complete all through na disadvantage. E no get no advantage for report XXX, and I go explain why. I go use just two or three reasons. I go explain make all man understand. So make no man no put, make no Southern Cameroonian no report anything with XXX. XXX no dey exist for reporting. E be completely wrong for two important reasons, or probably three reasons. Number one reason, na for local and international documentation. I want make we listen very well. Nothing no dey exist like XXX for news. Number one reason na for local and international documentation. Na so I mean. So we activists dem wey international organization dey follow we, or lawyer from Nigeria dey follow we about Sisiku Ayuk case, or Amnesty International or UN, dem dey follow we. Dem no dey take no report wey you call XXX serious. And you know, XXX, e don already give impression say na fake thing, because activists go use XXX, dem go write something wey na fake thing, use XXX some place no happen for do propaganda wey no go help the struggle. So XXX no get for exist. I mean, no man no fit say, no be for condemn any activist, na important thing wey Southern Cameroonians need for know. You know, the world is watching, just like some person don talk. So you no fit dey report, you use XXX. XXX no dey exist for document, for archive. You no dey talk some, no place no dey for map for the world like XXX. Identity be important for crisis management and crisis reporting. You no fit report anything for XXX, because if Amnesty International wan quote you or BBC or CNN, dem no even look report like XXX. So XX no dey exist. If dem kill man for Kembong, talk say dem don kill man for Kembong, name the quarter, like I dey do am for most of my reports dem. E be very important. We no fit dey report dey use XXX. Please, e no get no advantage. Some people dey talk say, I go come for security side wey I go reach there very soon. XXX be completely wrong for archive. When you wan look news for 10 years ago, you no dey use XXX, e go be completely vague. You no know wetin dey find am. Pikin go come from 10 years ago wey the crisis don finish, e no go understand which community be XXX. So XXX na the wrong way for report wey most Southern Cameroonians dey copy am feel say because dem wan tell you say, oh, na for security. No security, e no get no advantage. Na 0% advantage. Disadvantage na 100%. So for documentation and international and local documentation reason, XXX no get for exist. Any report XXX, for me particular, I no take am like any report. I know say na fake wey some man don create am, dey write am. That's the first thing. Number second, wetin dem come say surveillance, that's survival journalism, survival of the fittest. You no fit report XXX for some village because I will give you small example. Make we listen very attentively. The small example na say, take for example, for place like village like Kembong where that incident be happen, or Kwakwa. Kwakwa get villages dem, neighboring village like Kombone, e get Bole and all those villages around. You no fit report XXX because if something happen for Kwakwa, you no fit talk about XXX. Even if na some person, unknown fighter kill soldier, you get for say dem don kill soldier for Kwakwa. If you wan report about soldier, or say some incident happen for Kwakwa, okay, why you dey report na for survivor for the other neighboring villages? Because you don already know say La République go ever get information, whether which time dem go come, and you get for alert the other person wey probably wan drive into Kwakwa or e dey ride machine to Kwakwa. Make e know say trouble dey for Kwakwa. When you call XXX, e go come instead go die na die. E no go know say something dey happen for Kwakwa. So you no fit dey report XXX, dey feel say you dey help community. You no fit protect two people wey dey kill soldier pass 5,000 or 10,000 people around that neighborhood. And the point na say e be too poor because some person dey come lecture you for Facebook for your post say you no be professional because you call name for village. How you go go copy wrong thing, dey come compare with say professional write am? E be too poor. So you no fit report XXX because of surveillance reason for political survival. XXX no dey exist. If something happen for Kwakwa, report e don happen for Kwakwa, e dey give that news authenticity and e dey help for make sure say international organization dey copy, e dey help the next man for the next village for take precaution. E dey help man abroad wey dey follow that news for know say, hey, something dey happen for my village. Make I call find out whether my mami dey fine, how for my papa, how for my sister dem. Hey, wuna so wuna comot for here, wuna go this side. Take for example, when something be happen for Agbokem, German and the rest of the areas wey dey drive people dey go Nigeria. If you no be call the name for that villages, some man go dey America, e no know say yi mami dey Nigeria. Some person dey don call me say, oh, na because of report for news wey e see yi mami, na yi wey find way don move yi mami bring am for some safer place from Nigeria. So the point na say XX no dey exist. Make no man no report anything about XXX. Then XXX na fake. E simply give room for some activists and for some people dem for now create fake news for say, oh, dem don kill 20 people dem for XXX, so that maybe wuna fit come do wetin ever, I no know. But that is not supposed to happen. We get for talk the truth and then we shame the devil once in a while. XXX doesn't exist in reporting. Wuna move am for wuna head. Say, oh, na because you wan protect who? First of all, those guys dem wey dey, the unknown men dem, because I no know man dey attack. Dem go shoot two gendarme. Any place go shoot two gendarme, some backup dey. You no shoot gendarme na for inside the office, kill am all. If you shoot gendarme for Kwakwa or for Kembong, you don shoot, okay, tell dem shoot four gendarme for Kembong, kill am. How we be don know? Na because say gendarme come start attack, na we start get the report. Because gendarme post already dey, some man must call for backup. Even the villagers themselves, person dey dey wey must report for gendarme wey na sell out. E must ever dey for any community. That one dey clear. So e must report so that we make sure say the person wey dey for the neighboring village, make e no run instead enter for harm's way. If something happen for Bamenda, some person fit dey for Bamenda for up station. E no know say something dey happen for Commercial Avenue. Then e report say XXX. E dey drive from Commercial Avenue come. E go simply come now, come enter that shop. Maybe dem go kill na that person. Whereas if you don report say, oh, e dey so for Commercial Avenue now, na so the thing dey happen, na so the thing dey happen. Any man take time. Man dey comot sef from Bafut for come Bamenda, e no go come again. Man dey comot Commercial Avenue for come Bamenda, for comot up station for come Bamenda, no go come. Man dey comot for Travellers, for Atuakom, man dey comot for Bali, e no go come because e know say trouble dey Bamenda. You must report, give people dem precision in terms of the mapping, so that any man, Mamfe man sef fit avoid for come Bamenda, motor fit turn back for Batibo because e no wan come put man for shock. Na the reason that why you get for report, you call village. If you look most often for my reporting, I dey make sure say I go in depth by giving you the boundaries and the towns wey dem dey bound those areas, so that you go be sure say any man dey for Kikaikom, for Kejokekum or wherever around, you know, the person no go enter into problem. E be very important. I think this one na thing we must ever know about reporting. XXX no dey exist, please. Another small example na say, like the incident wey happen for Kembong, dem kill one guy wey na e comot Ewelle for junction on bike because e no be know. Soldier just meet for there, dem shoot, e kill am. See, fit say that be that one of those people dem come attack, but it was never him. But if e get idea, if e get report say, oh, dem dey attack for Kembong, all man stay house. E no for comot Ewelle, dem come Kembong, dem come kill yi for road. So there is nothing like XXX, you know. So e be very important. Somebody is talking about revealing confidential information. I don't know. Exactly, Maktabi. It's either you are reporting or you stay quiet. There is nothing, you no reveal no confidential information by reporting that something dey happen for this place. When you dey report, you get for report. Reporting must make sure say e meet up the total and effective use of the five W's and H. Five W's and H na wetin? Na who, where, why, what, and what is it? Five? Yeah. Who, where, why, what, and when. And then the one H na how. So when this incident happen, e happen on Thursday. E happen for wuside? For Kembong. Why? Because say gendarme kill civilian. How e kill am? E shoot am gun. So e must answer all that thing. Na that thing wey international community dey take, you know, offense. You know, you no fit talk for UN. You no fit go for go do presentation for UN. You wan cite Eric Tataw e post say, according to Eric Tataw, two civilians were killed in XXX. What is XXX? How you go do citation XXX? You know, so the point na say a lot of people dey get for, you know, no, we no talk particular about UN. Whether you go for any presentation, you wan do citation, you must cite with a lot of facts. Date. On this date, this one kill this person, this one do this, this one do that, this one do this. So XXX no exist. If you get report, your report must get date. E must be dated. E must be dated. Because of course, Facebook yi automatic dey. If you post something today, you say, as I write, the next day, person dey read am go know na this day, how many hours wey don go. But e fine for always put the date. Say Thursday on this day, January 4, if possible, time wey you get the report. You put all those things. E dey assist international organization for equate the authenticity for your news. So, you know, no, I'm coming to the UN story, please. That's why I started, so that we'll build a platform. So once you get that particular point, it remains very important. No report anything about XXX. No, any report about XXX be fake. We don get incident for past wey people don report say dem kill 20 people dem for Ekok, or dem kill 50 people dem for Sanagarati, or dem kill people dem for this place wey no ever happen. So if you imagine say people dem fit lie for name for village, how much now with the place wey na XXX? So it doesn't exist. We don talk about it. I think we are done about that. XXX is wrong. It has no advantage. You take a small community like Kendem. Kendem has villages like Mbeme. It has quarters and all of that. If something happen to a particular quarter, e get for announce am, make any man for that surrounding area make e take note. So I think I'm done with that. Thank you very much. Please, if you join, you share, you invite friends, and then you type "Free our leaders, free Sisiku Ayuk, free His Excellency Sisiku Ayuk Tabe Julius." Now, I'll go now for the UN story before I will end by talking about, you know, the IG and the Reboot conference. I will talk am briefly because when the Reboot conference come up, I no give my own opinion. I will talk wetin I think about that conference, you know. So now, on Thursday, my very reliable source, I don talk with at least between 12 and 20 chiefs dem for Manyu, especially those for Mamfe Central, say UN be dey Manyu on Thursday. Wuna listen very carefully. And one concern Manyu people, especially refugees dem. You know say René Sadi and Okala Belai, dem just comot Nigeria for this transborder meeting wey dem hold am with Nigeria authorities. And from first hand information I get of person attend that meeting, na say René Sadi lie say those people dem for Nigeria no be refugees dem. Just listen, na for there, na yi sell Cameroon. I will be happy because God dey always punish dem. René Sadi lie say for inside talk say those people dem you see am so for Nigeria no be refugees. Na people dem dey run, you know, for kam seek political asylum because for some reason dem wey we no understand, e deny for classify dem as refugees. Okay, now the UN no stupid. E be talk so na for make sure say make Nigerian government make the people that stay, who are refugees that stay, very difficult for Nigeria. But UN come on Thursday. Thursday, UN be dey Mamfe town, Friday, and dem talk for a lot of chiefs dem. And I be get that information. I say, no, we go find for come live so that we go talk, so that people dem get the information widely. I go still do story on that particular aspect. Now UN go meet with SDO, and before that, e dey say SDO don get idea say UN dey come. E don go beg chiefs dem. Make chiefs dem go beg refugees dem, make dem come back. Why UN come Manyu? UN come Manyu, e dey interview people dem for get wetin happen. But SDO dey try for block people dem, make sure say, you say dem don close circulation for bikes because of 11 February. I'll talk about all of those things. Now the UN now dey there, E dey interview people dem say, "Mami, wuna listen, mami from Mamfe, Manyu and the rest. Wuna take special note for this thing I wan talk. Because na wuna life and na wuna die, wuna go find am if wuna go against wetin I talk. I no be God, but I feel say wetin I wan talk, I talk because I no get nothing for gain. Na just for make sure say make you get the truth." Now, the UN come for come ask SDO say, wuna dey want am make the pikin dem come back. Because you see the letter wey SDO be sign at that time, so wey drive people dem, UN get that letter. Say wuna dey want am make the pikin dem come back from Nigeria. Wuna don put wetin in place for make sure say make the pikin dem come back, dem no get any problem? Then SDO say no, all thing dey fine. Dem don talk with chief dem, chief don promise dem go bring dem. So Manyu chief dem, wuna listen, and refugee dem, wuna listen. UN come dey na for wuna good. Although UN dey the way e dey. But we get for know say administration na very bad and crony people, administrators dem. So if you dey be refugees, a refugee for Nigeria, I don tell you say UN was there for your sake. But no ever come back for Manyu, except you hear say interim government tell you say come back. UN don, and wuna wey wuna wan talk for UN, wuna go back, wuna go write, we go give wuna addresses dem, wuna write extensively, explain for UN anything wey be happen, wuna show pictures dem for Kembong. Na the time wey we definitely get for put pressure because Cameroon government don confuse. People no know, the government is completely confused. Dem no fit ever, ever, ever win we for the fight. No matter the open eye, because international organization don enter, dem don need to act accordingly. So, chiefs dem for Manyu, make no man no go form any delegation, because I dey hear say dem go do delegation, we go beg that pikin dem make dem come back from Cameroon. Refugees dem wey wuna dey listen, UN don come, so dem dey wait na for see wuna reaction. If wuna come back for dey, please, wuna share this thing make all man get am. If wuna come back, make sure wuna don spoil this struggle. I mean the refugees dem, wuna, if na for die for Nigeria, wuna better die make dem bury wuna for Nigeria. Any man wey come back for Manyu, wuna don spoil this struggle. Wuna leave those villages dem completely empty. I mean like empty, like say the village dey empty. So SDO dey dey now for big pressure because dem don cause some serious humanitarian problem. That document wey say na so na people dey use am. Dem don cause humanitarian problem wey dem sef sef dem no fit handle the trouble. So make refugees dem no come back. UN was in Mamfe on Thursday, Friday, and they have talked to chiefs, and those chiefs have talked to me. Many of them, I have talked to them. And dem dey in complete support of the fact say make refugees dem remain back. Imagine chiefs dem for wuna village say make wuna no come because say na for fool wuna for come make dem kill wuna. You see thing wey Manyu Diaspora Advisory Committee don write about Mengot, wey Mengot dey come for dey, dey come contribute rice. I mean, 200 bag rice, 200 bag rice for 52,000 people. E mean say one man no get up to one glass rice. I mean, mean say Mengot dey comot Yaoundé for come give one man less than 50 francs if you put am mathematically. So wuna make sure say any man wey e get refugee for Nigeria, wey na yi brother or yi sister, please share this post and tell dem say me, Eric Tataw, I don talk say make dem no come back for no one eye reason. E Manyu, than say make you comot for Nigeria as refugee come for Mamfe now or Manyu. And you see dem still kill people dem for Tatung, for Kwakwa. Dem burn Kombone the other day. After Kwakwa, dem don burn Kombone. Dem destroy Kembong. Dem kill people dem for Kadjifou. Than say make you comot for Nigeria as refugee come for Manyu. Listen me very well. Better ask Nigerian government say wusai dem dey keep Ebola patients dem. You go meet up Ebola people dem. Better you die, like say you get Ebola, than for come, because Manyu worse pass Ebola. So do not come there. That's my division, my county. And I tell you say the death trap wey SDO don set am for wuna, e too big. And na wuna refugees dem, wuna hold this fight. Because refugees dem, wuna pressure wuna give Nigerian government and the UN, e be enormous. Wuna no mind say dem don extradite our leaders dem from Nigeria, dem don catch our leaders send for Cameroon. That one no be any problem. No matter wetin happen, wuna remember say na wuna still get this fight. As we don create that refugee palava, we go definitely make sure say UN go continue to see the crisis. We want, in fact, if some more 8,000 people dey, wuna move go Nigeria, make we be 60,000. When that don reach wuna dey, wey e cause na international crisis. Na why you see SDO eye don comot so. Then Mengot, you never see Mengot come talk say dem start kill people. You never see Mengot. E comot like e be who sef? You never see Mengot come talk say, "Oh, make wuna come, oh, stop this." Mengot come because e know say pressure dey for presidency. Na man dey work with Biya, so dem know the problem dem get for presidency because of wuna wey wuna dey Nigeria. Dem no be dey kill people. You see how dem cut man neck. Cameroon get, La République don cause the highest, mean say the most, the glorious, glorious as in GORIOUS, the most glorious picture for the history of mankind when e come to genocide don comot for Cameroon. Na only for Cameroon I see how dem burn person alive for yi house. Na for Cameroon wey I see how wey dem kill person give dog chop. Na only for Cameroon, na only Biya make I see how wey dem hold human being so cut yi neck like cow. I dey fear for see how dem cut cow. So please, any man, make e make sure say refugees wuna stay for Nigeria. The most important thing too, I dey talk the one, make San Kamara no show say I don move, I don leak secret. Na surveillance. Mami and papa dem, wuna keep wuna pikin dem house for 11 February. You see wetin happen for Bamenda that day for Commercial Avenue. Boys dem dey wey if not any man for uniform wey you see am no be student. So make you know that one, na so e go happen for 11 February. No be say I lick am, na for make sure say people dem stay house. Any man go for field because dem don, as I get message, I no know the people dem, but the people dey send, my WhatsApp number dey live. E dey live for all man fit copy am. So I no know who dey send me message. Some people dey send message, dem no introduce theirself. And I dey read am because na message wey comot clear for my head. Dem don talk say 11 February, dem no dey worry about big people wey dey go field administration. Dem dey kill na student dem and pikin dem wey dem go go field. When dem dey shoot, dem no dey shoot na SDO this time. Na pikin wey disobey the order say no go for 11 February. I talk na message o. No be me I talk say make dem kill man. I talk na thing wey I dey read am. I get WhatsApp contact wey people dey send am, send am. E dey, my WhatsApp dey all side. So wuna must make sure say make no man no go field for wuna own good. When I talk tomorrow, e go happen, dem say why you no be talk. I don already talk am. Say any man go field, anything happen, well, we go only write am say dem don kill two or 10 pikin dem for Mamfe. Of course, I go dey first man for get the news with picture. I go post am well well. This trip now, I dey go a bit against my practice for dey post hard picture that I dey post am. So we must make sure say that particular part of 11 February be completely, absolutely boycotted. We no want anything about 11 February. I dey talk am say boys dem dey wey don write me say dem go better kill students dem for make sure say make 11 February no hold. Even if no be even dey dem wan kill people, why you go hold 11 February wey dem don lock Sisiku, our own leader wey all we like yi? All man dey cry because of Sisiku. All man dey cry because of the suffer wey e dey go through. Why you wan go hold 11 February? Na question I wan ask you. So if you go there, you get yourself to blame. I no go talk nothing. I don talk correct. Say any man get ear, make e hear. You know, when you say a word to a wise is enough. So any man, wuna make I go bite my mopsical grammar. Mami and papa dem, I don talk say thing wey man don talk, na God talk am. So wuna be careful, especially for, I mean, for all the counties, 11 February no get for hold. If you join, you share before I'll continue this talk about refugees. Then I'll end am because I get less than 20 minutes. I no wan talk long today, you know, because protest dey come up for DC. And another important thing I will talk after this refugees and the UN visit for Manyu. Say SDO now dey beg, e dey down for yi knee, dey beg chief dem every day. Oh, make wuna go beg people dem, make dem come back. Me no chief no try am. Refugee dem sef, wuna listen, I know some dey watch me. If any chief, dem say dem go make commission wey go get president for court. President for court na good woman, no doubt. Dem go get maybe DO and few people dem. Wuna talk with some chiefs dem. The one of the chiefs dem wey dey come for dey for come Nigeria na Tabetando. Tandu. Make e come Manyu, come show wuna say dem come give wuna one, I mean say 52 people for 200 bag rice. Mean say one man get less than one cup rice, one cup. I mean cup, no be up to the glass o. See the glass, e no reach. I mean that cup rice. You come give people dem one one cup rice for 52 people. Then you come talk say you don go, no, it's crazy. So refugee dem for Nigeria, wuna see any Manyu person dey, wetin wuna do na say wuna throway water, mami, wuna wash wuna pants dem, wuna drawers dem, no. Wuna wash drawers dem, wuna wash dirty water, wuna throway am for that people. That's whether na president for court or na any person wey come for that delegation. Wuna right for self-defense because wuna assume say dem no come for peace. Wuna get government go tell wuna say wuna go back for Manyu. So if dem come there, wuna throway dem water for, I mean dirty water, water for bins, make e smell dem well well. Put am for their skin. So na wetin wuna get for do. Wuna make sure say wuna take the instruction. No 11 February, no refugee no come back because UN don come there, the SDO no give satisfactory answer. E dey beg na chiefs dem make dem come beg wuna. SDO, if SDO want am make wuna come, go wuna north, e come. Make e first sign document say e gree say that document wey governor be carry lie lie say na fake document. No, na e be sign am, na say na mistake. Make e sign the document back, say that na mistake. E don beg wuna come back. You know, wuna no worry about that document. Wuna hold that one too, we keep am like proof. But for now, no man no come back for Cameroon. We get refugees. Refugees dem dey all over. No be only for Nigeria. Make dem find the one dem for Gabon, the one dem for Ghana. Wuna for Nigeria, wuna first stay, wuna rest. Wuna hear no? Thank wuna, my brother dem. Another thing I wan talk now, wey I go close the show because I get na 3 hours. I don talk about the use of XX, wey I go round am off for the end because the audience don quite build up. And then now I wan talk about IG, the IG, Ayaba Cho dem, Akwanga. Na first time I talk about this thing because I don interact with all the people, with Boh Herbert, with Sisiku wey be locked up now, our president. I don interact with the new IG, the new AIP, Dr. Common Sense. I don interact with Ayaba Cho. All those people, I don talk directly with dem on phone. With all humility and na good people dem, I thank dem for the audience wey dem wan give me. Especially Sisiku, I meet one on one, Ayaba Cho, I meet one on one. And I no wan select say I dey support IG, I do Sisiku. When Sisiku get event, I dey go there. When Ayaba Cho get event, I don go there. So I wan talk something make all Southern Cameroonians dey hear. And this one na my mind, and I go talk, I no be prophet of doom, but I go talk say I dey see fine say this struggle go fail for one reason. I don see how people dem don plan for destroy this struggle. The first thing na say Sisiku yi matter, about the arrest over get controversy. Person dey wey e send me WhatsApp message wey I go publish am, wey dem don know about Sisioko matter since December. E take am keep am, or e divide am, or e talk say wetin, I go write that story. A lot of accusation dey. I don like sidon say I go write wetin I know, and I no care about comment people dey write on Facebook, and I go tell my own the way I feel say who fit actually sell Sisioko. I go conclude on that one, and I go leave am for wuna too for conclude. The wetin wey be important about this IG and Ayaba Cho that reboot conference and Boh Herbert. Wuna listen very well, Southern Cameroonians dem. IG get thing dem get for put am in place. I no support IG, I no support Ayaba Cho. All that interact dem, and I don preach all my life for this struggle. I don preach now about unity. I don preach about unity, you know. Unity be very primordial. And all man listen very attentively. If I talk, if you be IG, you hate me, that na your business. Be Ayaba Cho, you hate me, that na your business. I wan talk some very serious matter. Say, this struggle no be about you or me. Na about 8 million people dem for Southern Cameroons. Na about 52,000 refugees dem. So people dem no go see this struggle like say na issue wey dem don take am like say if dem no do something, no man no get for do am. No. I be happy yesterday with the president speech, Dr. Common Sense, wey talk about including everybody. E be very primordial. And for me, I support the reboot conference. Say Ayaba Cho, Akwanga and Boh Herbert, dem get right for organize conference. That one, I go go there if I be invited. Or even not, because na open invitation. You know when dem invite you. I go go there. But no be political period this for revolution. I wan talk particularly for Ayaba Cho, for Boh Herbert, for Akwanga. I respect Ayaba Cho a lot because I don interact with him, na good person. Na nice gentleman, although e get yi own temper as a warlord. Akwanga, I don hear Akwanga talk. I don talk with Boh Herbert one on one. I don talk with him on phone for more than 2 hours about this issue. I don talk with everybody as an activist. And I wan tell wuna my mind. And Southern Cameroonians, if wuna listen, wuna no listen. This struggle, immediately after we get any issue about another government, this struggle go collapse. I dey talk authoritatively. Say if another government come, this struggle go collapse. Because me, I no support no government. I no support IG. I no dey for IG. I no ever dey for IG. I no take no position for any government. I no be Ayaba Cho yi surrogate. I no be IG yi surrogate. I no be no man yi surrogate. I don point out place wey IG dey wrong, whether Milan or whosoever, I don bring am out very clearly. But this struggle, e dey at the verge of collapsing because people dey feel say, I dey talk with due respect to Ayaba Cho, to Akwanga and the rest. I call their name for the first time. I never call no man name for my live show. I don dey read all comments. I read everything. Mark write, Tapan write, do one write, do one write, even Akosine, everybody. These are names you must call. You want to advise struggle, you must call Eric Tataw, you must call Mark, you must call Tapan, you must call Ayaba Cho. People dey, you must ever call them. Tere Apopo and the rest. Sisiku, you must call them. No be say na pride, no. But we no dey for place for do politics again. I dey tell wuna because I be so affected, I be so vexed because wetin happen Manyu. I get 52,000 my brother dem dey for Nigeria. The reboot, people dem for reboot, dem wan go do conference. Dem get for do conference for propose way forward. So that interim government see how e fit integrate am. We no need another government at this time. I no be interim government person, but I don dey watch keenly. I dey do my contribution the way I fit do am. And no be something wey I know say, see, me, all man wey dey for AGC, wey na my friend, or for Akwanga, or anybody, me vex, but I wan tell dem the truth say, if you know the truth, forget about the issue about life na morality, no be about who you dey support. If my woman do wrong thing, maybe I no fit scold yi for public, but that one no be issue for private talk. I go tell madam say, "Mommy, this thing you do am so no correct." I dey tell my pikin dem. My pikin no fit attack to another pikin for public and leave yi. I go beat yi because na my pikin. I go beat yi, I no fit support yi. This thing no be issue again for say we dey for place for come make new government. We don already dey show the world the highest way La République go celebrate am now na new government. And I wan get the conviction say if people dey form new government, mean say dem really dey out na for make sure say make La République celebrate. We need new government for which reason? Na so I wan ask. I wan ask say why we need new government. Why the people dem wey dem wan form the new government, dem no fit bring idea? Dem wan say, oh, all man wan vote. So the reboot conference, na how many thousand Cameroonians go vote if you wan talk about democracy? How many go vote? Na so I wan ask you. Wetin the difference between conference wey wan go make new government and conclave wey, the difference between conclave and conference na wetin? All no be gathering? Why e be so we always take, who be vote Mandela for South Africa? When dem be ever vote Mandela when? Na so I wan ask we. Time Mandela be lead South Africa say finally e come comot prison after 27 years, e go be president. Who be vote yi? I wan beg my big brother Ayaba Cho, Akwanga and the rest dem, Boh Herbert, Ntumfuh Boh Herbert, say make dem leave this thing. We don go pass the level for this struggle wey people dey only fight for climb on top power. And the other, dem call the other man wey e do long video, dey attack Milan, or Milan do the one, dey attack the one, Jumba crew do the one, dey attack the one. It's bullshit. Absolutely rubbish. For the time wey dem kill people, the people dey only think about their name. Anyhow you go sidon for some small corner, do audio, send am, curse man, no put yi name, do this. Na which kind thing your Southern Cameroons? Dem go kill people, burn people dem, Kwakwa people no get house, Kembong people no get house. Dem don kill youth dem, educated people dem for Kadjifou. Dem kill people dem all over. Wuna only talk only about government, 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 government. Na which kind government? I wan know the kind government wey wuna wan form am. Na which government for which country? Wuna make people talk say no wan talk. We don already get a solid government wey other communities dey look, other international organizations dey look for, you know, for recognize wuna. Only wan go form something. Now the thing go dey for news now, no be say we dey fight La République. Na say, oh, some new government don comot, dem fight IG. I no know how wuna wan call wuna own. Until some person do video say dem must form that government. I no be ever wan talk, but I be surprised say I get some audio say Ayaba Cho talk say dem must form something wey be all inclusive. Me, Eric Tataw, I dey completely, absolutely, with all my strength, all my fiber, my bones dem, I dey against any other government. Na because say I stand by the policy of absolute neutrality and total and undiluted unity. Not because my support for any of these groups will not be beneficial, but for the simple fact say I dey think about the fact say 8 million Southern Cameroonians dem, and of course 52,000 refugees dem wey all na Manipur, dem be more important than any group for this struggle. People get for understand that particular fact. E be completely egocentric. E show self-centeredness for talk about any group else for this struggle. Listen, Southern Cameroonians, wake up, because we are going to fail at the creation of this struggle. I'm not talking on behalf of any group. I'm talking as a concerned Southern Cameroonian. I be vex after I be hear that audio say Ayaba Cho talk say e go be all inclusive. Ayaba Cho is a friend and a big brother. We share a lot of things, and I feel say e be completely wrong. And I condemn am in my entirety. I no talk like say I dey pretend. I no fear no man for this struggle. I respect all man, and the first time I talk very, very hard so, because it's too much. It's too much. Wetin be government? The Dr. Liz Akwanga and the rest, dem no fit come for eye. Okay, Ayok no dey, Sisiku dey jail. Wuna dey talk about protest. Wuna no think about how we go move Ayok. Wuna think about robot for go form conference. I be go come that comment because people dey confide in me say that conference na just for talk other things, not for new government. I surprise dem start talk about new government for the conference. So wuna point be na Ayok, wuna wetin, I no understand. It's too much. It's too much. Southern Cameroonian and Ambazonians, wuna listen very attentively. Whether you support Akwanga or Ayaba, all we would like for get self-defense. I wan tell wuna thing wuna no understand. First of all, the self-defense be very ineffective because you no fit kill two soldiers, you run go bush, dem come burn the whole village. You no come back, come defend the villagers dem. We know say yes, e cause problem, e cause like public panic, no doubt. But we got to re-strategize, and the time na now. I no think say at this age, at this time for this struggle, wey Sisiku don go almost 70% for go independent, wuna go come destroy am, we go back from gear one, because say some man wan be say dem must call yi president. Me na yi dress Ambazonia, I dress Ambazonia. Wuna feel say the new acting interim president, Dr. Sako Ikome, na say be the best Southern Cameroonian? No. Maybe na wisdom lead the people dem be dey appoint yi. No tell me say who appoint. Dr. Sako is not my friend. I've never known him. I just follow him on Facebook. I no care, I no like yi, but I accept the fact say dem make yi as president. So what? Okay, today dem call me say, oh, I get for interview Dr. Sako, make I give interview. Yeah, I go do am as a journalist. I no care which channel dey pass there. Na my job. I don interview Ayaba, I don go Ayaba meeting, I don go Sisiku meeting. I no support no man. So we have to stop this rubbish. I tell people dem for rebut say e be wrong for talk about any government at this time. We no need no government, any more government. I dey talk for my heart, and that's how I feel. I no talk back because my objectivity, one thing I get for die, na say make I talk truth, I die. Wuna dey do all this thing, wuna never ask wuna sef say, wetin go happen if we fail for get independence? How some of we go go back for Cameroon? Wetin go happen with our investment dem for Cameroon? Wuna never ask wuna sef this question? No, I'm asking you. No be even we wey dey talk for Facebook. All man wey na Southern Cameroonian, so far your name no comot na for French zone, you are in danger. You no fit even enter Cameroon. You can be killed at the airport. If you get a green card or resident for some place, put down for your head. See as dem catch people for Nigeria. Wuna know how many warrant of arrest dem claim say dem don send am for some of we? Wuna know whether some of we even get wey we fit do transact? Wuna know wetin dey happen? I don't know. What's going on? That's what I'm asking. Good, Pascal Z. Me, I say I support Ayaba, yi ideas dem. E get good initiatives, you know, just like Akwanga and the rest. Everybody, I support everybody for this struggle. I never ever react. Whether John Bah Kuro talk say wetin, you never hear I come talk something say John Bah Kuro thing dey so right. I don always defend John Bah Kuro because e do the right thing. Every time all man climb for hate, and I'm why wey interim government dey vex say John Bah Kuro na La République. I say na lie, no be La République. I talk am for live video. So I blast interim government. Say why you go for call John Bah Kuro, because I tell you true. All man listen me very well. So there is nothing we have to talk about a new government. Make Ayaba Cho dey take this message home and make dem have a rethink. I call on Southern Cameroonian dem for use morality and the right sense of judgment, say nothing, nothing less a new government go ever exist for serve we. I talk am with all my strength and all the power wey I get in me. Say me, Eric Tataw, I completely, with all my strength, I deny, I cancel the idea of a new government. If the other activists dem dey get sense, make dem come under one umbrella. I don start talking thing from day one wey I start do live video. I talk about the Ambazonian Independent Flight AI 1961. I talk about this flight, say all we get for come on board, all man. All man get for come on board. So wuna forget all this rubbish about new government. I beg wuna, my brother dem. It's never going to work. Now, the first thing I say, if dem wan call for dialogue, dem go call na which government? That's the first question. Ask yourself that question. Na interim government for, dem call am say IG for wey Sisiku be form am. Na wey the whole organization dem know. BBC don report on interim government, CNN, Al Jazeera, all newspaper dem. You wan go form which other government? So we go leave the fact say make dem report so dey push ahead. For carry the report say some new government don come, some project, dem dey fight project. No. So somebody like Dr. Liz or what, I don't know. I be so disappointed. So disappointed. Say you comot, your project, you comot IG na because you wan go form new government. Na we dey na for bras de fer or na for relay wey some man run for some place, wan take am complete am. No. E doesn't work like that. We no dey na for some challenge game. I mean, big people dem get for know say we don pass the level. I tell, listen, if you dey listen me, send this message to all those involved that the Reboot Conference should chart the way forward and propose to the interim government, and interim government make am all inclusive or include all people dem, give dem position for see how dem work for the good of Southern Cameroon. No be for form another government. No be for form another government. And Comrade Ayaba Cho go on live go say make dem no contribute some person. Why? Why no contribute some person? On the contrary, Southern Cameroonians dem get for move all their money for all angle, put am for one central fund, and then for there start distribute am. How you go first come sef for live show for Facebook, come dey talk say you wan raise money for go give people dem make dem go kill soldiers dem? You dey name we as terrorists. I don ever talk that kind thing? I no fit talk that kind thing. Some way dem fit raise money, then wuna talk for back wetin wuna wan do the money. No man no must know thing wuna wan do money for Facebook. So you cannot come on Facebook, you start to say dey raise money for go give some people dem make dem buy bullet and the rest go kill people. When you wan preach about self-defense, preach self-defense and tell the way you want. I no talk like say you wan give na terrorists dem go kill, because wuna give Biya the right reason for call we terrorists. So I don talk say no new government. Na my word that, and I stand as a voice in this struggle. So I dey condemn am because e be against morality and against the 8 million poor Southern Cameroons. E be against the refugees dem. Ayaba Cho, Comrade Ayaba Cho, Comrade Kwanga, Dr. Liz, Comrade Bell Herbert. Those are people who have never opened their mouth to talk about the refugees. But na wuna don cause the highest refugee problem for Manyu. Why? Why e be so? Why e be so? It's not about standing with the IG. No. I deny that fact. I deny that fact. It's not about standing with the IG. Not to say you stand with the IG. Not to say you be over some soldier for IG. I accept you, yeah, we dey with IG, but no be standing with the IG. The IG is not perfect in itself. The IG get for include people. Dem get for chart way forward. You know, we no see any need wey we go go dey form new government, you know. Just a minute. Okay, I will take this call before I come back. Yes. We'll just take this call. Hello, my brother, how? Hello? Hello? Okay, no, I'll call you now. You can talk through my WhatsApp. I'll call you now because I no officially pick that request. Yeah, I'll call you. Talk am live. I'll call you back. We'll just take the call before we conclude about, make we call our brother from Spain wey dey call we in for talk about their show wey dey come up. Just 1 minute, then we'll conclude. Hello? Hello, Mr. Eric. Yeah, Don, just go ahead. You dey live for show, so you tell people dem wetin you want and then tell dem time for follow and which Facebook page for follow. Go ahead. You remember you tell me, I be don start some program wey people dem call for Country Talk, and I see am say a lot of people dem don follow am up for that way. So e be very important. So just tell we wetin you want am. Okay, this one na an initiative from the interim government wey we don bring am up as wey we brother Mark Barata e dey do the service wey e call am say service for so every Sunday. So the interim government e don bring up a show wey e go dey show every Saturday wey we go call am say Ngumba Show, because we know say before the white man wan bring we God, we be don dey believe for we traditional people wey dem be dey help we before the white man e wan come up with the God wey all we dey hail am today. So the show, e be na show wey we go come up, you go request, you go talk for your country talk, you go talk wetin wey you like for the struggle, and then you go salute the Ngumba people with anything wey you get for support the interim government, make e waka fine. You put hand for pocket because when you know say when you enter inside Ngumba house, you get for show Ngumba say you don salute yi. So na just a show for say make we raise small thing again for support the interim government, for support the struggle, for say make the struggle e waka fine. So the live show e go start immediately as wey you go finish. For 4 p.m. e go start. Wey the Facebook name na Don Pa Show. Any man wey e go follow, make e follow for Don Pa Show. After when you don talk everything, you wan leave, you request any traditional music from your zone wey you belong to, We go play am for you. Yeah, so Don Pasho na DON, then space PASHO. I go share that work. So I go share and make sure say make all man watch. Okay, Don, thank you so much. Thank you too, Mr. Eric. God bless you, brother. So, okay, na the idea that. So, before I round up, I want talk, I don see some people dem, you know, dey talk about, dey insult people dem. Listen, no man no be scammer for this struggle. The thing wey Ayaba Cho and Akwanga don put am in for this struggle, a lot of people never put am. Dem no fit put am. The money wey I give dem, dem use am judiciously. I want to believe so, although I no dey for give account. But I no accept any man dey come insult some person, scam am. So those people no be people wey dey poor before. Na people dey live abroad, dem get their own personal money, but no fit take their money go do thing dem wey wuna go expect make dem do am. So no be some issue. No man no dey wey na scammer. Anything dem do am, dem do am for the good of the struggle. My concern no be about whether dem take money from where, but those are people they are using their, okay, if you say Ayaba Cho dey come America, e dey go Norway, e dey go this side, na who dey pay flight? You know, e dey pay flight or e get organization dey pay flight, dey spend the money for move around. Na who dey pay Paul Biya flight? Paul Biya no be scammer in that sense say e dey pay flight because na president dey rule over yi, but na thief man say don thief our resources dem. But Ayaba Cho is different. E do just the work wey e get for do. So please, make no man no insult any Southern Cameroonian. We don pass that level for insult people. We need all man for come together. No be about insulting this man as scammer, this man. No. I don ever tell people dem severally. Even when Bala be still this struggle, when person insult Bala, I tell the person, no, no insult Bala. No take struggle insult people their family. Ayaba Cho no be scammer. I stand on Ayaba Cho because he's an honest man. I've talked with him. Akwanga, I no know yi very much, but I don get yi talk. No be scammer either. Those people dey do their job. So make no man no insult person say because I don talk am say the Rebo conference no dey fine, na problem. No, my idea no be about the people their personality. Na about the idea dem wan talk about revolt. You know, there is nothing there wey e be important for we to talk about this time than for get a united government. You know, so all man get for understand that particular fact. Say we need to be one. We need to be one. One as in one for win this fight. Nothing no dey like an alternative government. Nothing no dey like, no follower no dey say na Ayaba Cho e follower, na Akwanga e follower, na Bohebe e follower, or na Maurix, or na IG, or na Eric Tataw e follower, or na Mark, or na Akos, or na Tapang, or na whoever. We no get that kind thing. That kind thing no get for exist. We no get that kind. Well, I think I get people dey try for call now, but unfortunately, we no surely take no call again. So we no get no particular thing for here wey na some man get some follower. This struggle no be some person struggle. Na Southern Cameroons we dey fight for Ambazonia. Ambazonia no be your name, no be my name, no be Ayaba Cho get Ambazonia, no be Sisiku, no be any person, no be even that 52,000 refugees dey for Nigeria. So make we stop this kind of rubbish. We need for be united. And I don talk say, and I go still talk say, I no support me, Ayaba Cho, the idea for new government. I support Ayaba Cho as a person. I support Akwanga as a person. As person wey get the hope, the zeal, the energy, and even that mentality say wan fight for liberate people. But we get for sidon down for put correct approaches dem for see which one dey right, which one dey wrong. We put am all for table and then we move on. So anything about formation of any new government, me I dey absolutely and completely against am. Not because I dey support IG, because I dey think about 8 million people. No, na for cause confusion. Na for cause confusion. E now, e dey like say La République, France, Nigeria, UN, AU, all dem wan join against for kill we Ambazonian dem. Instead of we for join as one for fight, now Maurix, AGC, Sokadev, Dr. Liz, the other man wey dem call am na Mbiechu wey go do some video talk about Milan, na wetin be that name o, and all dem don come together for come kill IG. E no be proper. We no fit dey do the same thing wey all that group dey do against we. So please, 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 thank wuna very much. I think wuna wan hear the Don Pasho go dey live small time. We go follow yi so that we get all these things straight. My life na so I go ever tell the truth. For wuna wey wuna just dey join now, I be talk about XXX, say reporting about XXX be completely wrong because for two reasons. Say a lot of people don say I put the report about XXX until some people dey come say, "Oh, why you no report like this man report about XXX?" Wetin be XXX? No international organization no dey take anything about XXX serious. No report, XXX reporting be wrong. I will talk am before you just come on now. For two reasons. One, for documentation, local and international documentation. If UN dey ask you say wetin be happen for this place, no fit make give some description wetin happen yesterday. You no dey talk say for community XXX, you get for call the community name so that make international organization put am down. Some people dey say na for security reasons. Nothing no dey about security, because anything happen, La République go still know. Person for inside that village go still tell you. You dey report too for second surveillance, for security reasons, for survival reasons. Say man wey dey for the neighboring village, make know say something dey happen for the village, make no instead run come enter for shock. So all of those reasons, make we discard the reporting of XXX. E no be important. E be completely wrong. E no be journalistic. So until some people dey come tell me say make I be prof, I don look am like say the people dey smoke expire weed. For come tell me say the fact say I report call some name for some place, me say I be unprofessional. I was like, "What's going on? This guy is normal?" So thank wuna very much. After that, I go get interview with with the acting interim president. I get interview with yi, dem tell me say e go probably be live for CBS or something. I don't know. I try to make that arrangement. I go ask a lot of questions dem. So if you get any question you want ask interim government, my WhatsApp number dey. If you no know my WhatsApp number, you go for my Facebook page. You go see am for all my posts and I dey get my WhatsApp number because I want to get an extensive WhatsApp family for National Telegraph. And then secondly, a lot of people dey complain for me say dem no fit send me friend request again. Yes, na because say I don pass my level for Facebook. I no fit get any friend request. So anybody dey watch this show, you dey watch me now, wey you no fit get me as friend, or you don send me friend request, I no answer am. Na because say my friend request don flop. So simply go for my wall, just go click following, so that you fit join the rest of my followers dem, so that when show come, you simply see am. So thank wuna very much. I go end today. Me, Don Pash go come up, and then no forget say this thing, some man dey only wan call, wan talk something. I will surely take one last call. Wow, wow, wow. No forget say today, yes, ma take this my brother from Sweden. Hello. Yeah. Hello, Henry. Yes, bro. Yeah, please, just a moment, if I could reiterate your point. Yes, just 1 minute because the end the show, Don Pash dey come on like 1 minute, bro. Go ahead. Yes, yes. I be just want reiterate the point wey you talk am. I wonder whether the people dey see the importance of what you have said. You have just said a lot of important things about unity, about those. Me, when I look my brother dem, on their own, dem no be military people, dem no be this, but suppose to be strategic. Yes. The IG na the most powerful thing wey don ever happen for this struggle. And now, like you talk, we get France, we get Chad, we get Cameroon, La République, we get Nigeria. Those are four powers. If we no get a united front, and we know, you be talk something about the advances wey the IG don make am. No be say any man na apostle for IG or anything. They have their mistakes. They dey commit their mistakes. We will no be elect na angels and come put am for there. But at least for the fact say the world, all diplomatic moves, all other people, dem don know the IG. I go prefer say make any man e think e individual thing. We go do other thing for Buea. But make any man e think e own impression and everything, no talk about any other government. Because e dey conscious, if after you talk so, and if after we don insist, if any other person continue with thing, when I hear one day dey boast, "Hey, I can do this," and you are so-called IG, we be surprised. If the IG at this stage no fit reach a level wey we reach, no individual, be it Maurice or AGC or whatever, e no go fit reach. Exactly. And they will be treated as if you see the way. And bro, just one, ma cut you short. Ma cut you short. Just so that dem know. You know, some about two or three countries dem don dey for verge for recognize we before dem arrest Sisi Kuso. And you know, one of the reasons dem, na why I see Biya know say, Biya game be know say when e take out the IG, e don solve 90% of the problem. This struggle remain at 10% for collapse. So for we for come back, na for get that one unified body. If IG no be over important, Biya no go spend so much on intelligence for arrest 12 people the one time for kill the government. So people dem get for first look that fact say e be na La République the biggest problem. Na why dem arrest IG. So any man dey join, if you watch this show from the beginning, because na e be very interesting, you share am, make all man get am widely. Because one, we don talk about 11 February, talk about UN and all what not. We talk about the protest for DC wey dey come up today. So, bro, go ahead. Right. So, and then another thing, like you be talk about that SSA. I want just for talk say if anybody no get information, because any man check say if e just talk, if e just talk. That's the point. I listen to, yeah, no be all man get for talk. And if we see some powerful point dem dey wey you dey make am, Mark dey make am, some people dem dey wey dey make am, we suppose to rally for back that point and then we make those points trending. We get for know say nowadays when something dey be trending, people dey pay attention. Exactly. On Twitter, on Facebook. As you dey talk so, some people dey just treat dem lightly. But we try for at least put our own opinion. When we see some opinion wey e don start dey be viral, we make am make e be trending, and then dem go pay attention there. Na just some small thing. We get lot for talk, but man, no over. Thank you, bro. Thank you. Mo leave am, Don Passion dey come, then call that this thing dey come up soon. So, okay, mo go. I think na last call. I no take no call again. Thank wuna so much. I go just round up for people dem wey dey just come now for 5 minutes and I close the show. Before wuna be come on live, I be talk about this protest wey dey come up in 1 hour for 11 o'clock. That's 11 a.m. now for Washington, D.C. Say all man wey dey for the Washington, D.C. area, please, I no take no call again, I beg. We don dey round. I wan just read na this announcement wey be very important because the protest, I want make all man go the protest. I no go probably be there because I get interview with the acting interim president just coming up shortly. The protest come from, this thing come from Dr. Nick Santos, wey na spokesperson for IG for the Washington, D.C., Maryland, and Virginia area. I no take no more calls, please. Dem talk say the protest wey dey for 11 a.m. for all man e stay around this area, the Washington DC, Maryland, Virginia area, 11 a.m. And the venue na 2349 Massachusetts Avenue, Northwest, Washington DC, 2349 Massachusetts Avenue. So na the place that wey that event get for take place, that protest today. So all man fit find himself go there. And you know, for people dem wey dey find my WhatsApp number for ask any question, you go for my wall na +237 678 68 83 83. If you go for my wall, any of my last post dem, you surely see am. If you no see am for the most recent post wey I announce this show, you go for the next one. So for now, wuna come in, if you watch this show from the beginning, we said a lot of important things. Yeah, that's this avenue. Put Northwest DC, please, because DC get Northeast and Northwest. So put Northwest DC. So for now, wuna come in now, we don talk a lot about, so no one, me, I no support any new government, but I support the rebuild conference, but I dey against any new government because e go cause we a lot of separation. I talk about say make we no report anything using XX because XX no dey exist for any international or local documentation, and e no even help for give information for neighboring villages dem for secure themselves. If something happen for Kembong, you get for report say na Kembong, so that person for Besongabang, for Ewelle, person for Gomoko, make e no comot instead come Kembong, come enter for shock. So XX no be correct. Unfortunately, some people dem don dey always copy am, wey na very bad thing. Dem feel sometimes na the right thing. You know, nothing no dey about security, because anything happen for some place, before e wan be 5 or 10 minutes, La République must don know. Some person for that very village go still call La République man tell yi. So forget about issue about security. So sometimes the way you dey comment for Facebook, come for the professional, the right, ask say, "Mr. Tato, but why people dey use XX, why you use the one?" I don explain for people dem don understand. So I do live show so that make all understand. If you just come in, you fit go back go watch and make sure say you share viral. We talk about UN, wey UN just comot Mamfe. If dem dey Mamfe stay, SDO dey panic, dem dey beg make dem go bring people dem back. I will still do a write up on that. Well, my number +237 678 8383, and we get a very large WhatsApp family, the National Telegraph WhatsApp family, wey dey put all man dey. If you want be on that WhatsApp group, you send in your number, you introduce yourself, I go put you there. My number na Cameroon number, and I'll put you on that WhatsApp group and I'll give you the rules dem, because for that WhatsApp group, you no post nothing there, you no write nothing, you no comment, you dey only receive na news, because dem try for cut down for people dem wey give people the irrelevant messages. So dem put all of that thing together. So thank you very much. If you just join in, you go watch back this show, you share am extensively. I go go now because of a lot of activities today. Me, don't forget, Don Pasho dey come up with another very important show. So we'll stay tuned. Thank you very much. God bless you. Have a wonderful, wonderful, wonderful weekend and remain blessed forever.